بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай хьадисан мажлис аьлла долу вай, Ал-Мухьаррар аьлла долу жайни чуьра хьадисаш доьшуш дара вай, Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, Делан Элчан деана, тӀаккха фикъхан хьисапехьа вай хьадисаш хьаоьцуш дара, вай ламаз дуьйцуш дара. ТӀаккха ламаз дуьйцуш, яр, ламаз дуьйцуш вай, жамаӀат ламаз тӀе кхаьчнера вай. ЖамаӀат ламаз, жамаӀат ламаз дозалла. ТӀаккха цу хьокъехь деана долу Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, хьолаш, жамаӀатехьа хир долуш, легаш долу хӀуманаш хьехадеш, цхьа 30 хьадис ду кху чохьа. ТӀаккха, яра, ша жайни чохьа 366-гӀа долу хьадис ду шуна. Кху тӀера дӀадуьйлуш ду шуна вай тахана, вай мажлис. ТӀаккха жамаӀат ламаза, вайн ма хаари, жамаӀат ламаз дозалла Делан Элчано дийцина, алейхиссалату вассалам, иза цу тӀера хьаоьцур ду, вай цу тӀера дӀадолуш а ду яра хьадисаш. Ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду. ТӀаккха со ма хуьлла яра хьадисаш дукха деха, шархьанаш ца деш, ма хуьлла, доцца вай хьадахьаш дара вай яра жайна. И хьадисан маьӀна кхетадеш, тӀаккха кӀеззига Ӏеламнахана юкъахь дерг хьахдеш. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, алейхиссалату вассалам: «صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة», аьлла. Бухари, Муслима барт хилла долу хьадис чохьа Делан Элчано элира боху, алейхиссалату вассалам, жамаӀатехь дина долу ламаза ша динчул а, 27 даража, 27 степень ю-кх иза. 27-зза дезагӀа ду элира боху Делан Элчано, алейхиссалату, ша динчул а. Иштта, Бухари риваят чохьа, яра Бухари, Муслим дара, Бухари риваят чохьа 25-зза дезагӀа ду аьлла а ду. 25 дакъа дезагӀа ду аьлла а ду кхечу риваятехь. Бухари, Муслим чохьа 25 дакъа дезагӀа ду, дакъа аьлла. Даржа хьахдина, дакъа хьахдина а ду. Иштта, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дозалла дийцина ша жамаӀат ламазан. ТӀаккха иза жамаӀат ламаза ша хӀинца хьо чохь волуш а хьайн цӀахь динаргий, жамаӀатца динаргий, цу шинна юкъахь йолуш йолу башхалла ю-кх иза. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира аьлла: «والذي نفسي بيده», шайн са карахь долуш волу Аллахьца дуй ма бу ша, шена дагадеанера боху Делан Элчано: «أن آمر بحطب فيحتطب». Дечиг гулде аьлла, дечиг а гулдайтина. «ثم آمر بالصلاة فيؤذن لها». Цул тӀаьхьа азан дайтина, ламазан, нах дӀа а гӀиттийтина. «ثم آمر رجلا فيؤم الناس». Цул тӀаьхьа цхьаъ хьалха а ваьккхина, оцу нахана хьалха дӀахӀотто. «ثم أخالف إلى رجال». Цул тӀаьхьа цхьа боьрша нах сайца хьа а эцна, я боьрша нах болчу ваха а вахана, цхьа нах болчу ваха а вахана, «فأحرق عليهم بيوتهم». Церан цӀенош дагадан дага ма деанера шена боху Делан Элчано. Ламазе хьа ца богӀуш берш бу цо буьйцуш берш. «والذي نفسي بيده», боху. Ша юха тӀаккха дуй ма бу шен са карахь долуш волу Аллахьца дуй ма бу ша. «لو يعلم أحدهم». Оцарна юкъера нахана хаахьара, я царна кхаьчча хабар, «أنه يجد عرقا سمينا». Дерстина гӀогӀ, я дерстина жижиг дакъа хир ду аьлча ламазехь. «أو مرماتين حسنتين», я ши гӀогӀ, масалан, иштта тӀехь жижиг долуш, ши даьӀарг ю-кх иза. ТӀехь жижиг а долуш ши даьӀарг, межиг чохь хир ю аьлча, ванни вогӀур ма вара иза баб пхьуьйра ламаз дахьа. Бухари чохь деана хьадис ду иза, иштта Муслим чохь а деана яра хьадис. Кхузахь Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, билгал до, цхьаболу Ӏеламнаха кху тӀе тевжина аьлла, жамаӀат ламаз ваджиб, фарз ду аьлла, хӀунда аьлча Делан Элчано цӀенош дагор дацара, оццул чӀогӀа гӀуда ма ду яра, цӀенош дагдар гӀуда ду, ахчанца гӀуда тухар ду иза. И цӀенош дагдар, оццул чӀогӀа дуьйцур ма дацара Делан Элчано, иза ваджиб ца хилча, иза фарз ца хилча, иза, бакъволу чӀогӀа ца хилча, и цо дийр доцуша, я цо дуьйцур доцу къамел ду иза. Цунаха Ӏеламнаха цхьаболчара иза ваджиб ду аьлла, ламазан, вахар. И тӀаккха дукха болчара, муха дича цу юкъа Ӏеламнахана юкъа, къовсам бу, и ваджиб ду, и даций аьлла. Амма иштта долу хьадисаша гойту вайна иза кӀезиг ца хилар. ТӀаккха иза ваджиб хилар. ТӀаккха цо и, оцу хӀуманаш тола до иза, масалан, иштта долу хьадисаш дуй цара, масалан, Делан Элча, алейхиссалату вассалам, царна, ламазе ца вогӀушаг мунафикъ хеташ хилла. Яра ваджиб маца хуьлуш ду, нагахь санна межиг хьуна йистехь далехь. ТӀаккха хьуна азан хезаш далехь, иза вай дуьйцур ду. Азан иштта долу хӀуманаш, цхьа КӀезиг долуш долу хӀуманна тӀехь, я суннат, просто суннат долуш долу хӀуманна тӀехь да ма ца догӀу иштта долу хӀуманаш. Ткъа цундела бӀаьрзе волчунна Делан Элчано бехказло елла ца хилча, кхидӀа болуш болчарна дуьйцуш дац вай. ТӀаккха иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀума дан дагадеанера шен бо ламазе ца богӀуш болу, пхьуьйра ламазе ца богӀуш болчу нахана. Ибн Ӏумарс дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «لا تمنعوا إماء الله مساجد الله», аьлла. Цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хьадисехь боху Делан Элчано, Делан лай буй зударий, Делан лай. Царна новкъарло ма елаш маьждиге лела боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Бухари, Муслим чохь деана долу хьадис ду хӀара. «لا تمنعوا النساء», зударшна дуьхьало ма е, «أن يخرجن إلى المساجد». Маьждиге барк лаахь, маьждиге баркийта уьш, «وبيوتهن خير لهن», боху Делан Элчано. Амма царна хоийла бо, шайн чохь дина долу ламаз дезагӀа дуй царна. Иза зударий хьокъехь ду. Зударий хьокъехь, кху хьадисо вайн гойтуш дерг хӀун ду, зуда маьждиге ламазе ян мегаш хилар гойту цо. Амма гӀоле дерг зудчунна шен чохь дар ду. Оццул хӀинца кхул хьалха вай дийцира-кх, мел деза ду жамаӀатехь ламаз дар, тӀаккха ламазе ца лелаш болчарна дан гӀиртинарг, амма зудчун хьокъехь бӀостанехьа ду. Зудчун хьокъехь бӀостанехьа ду, Делан Элчано цунна ламаз чохь дар цунна дезагӀа ду шуна аьлла Делан Элчано. И чохь деш долу, иза а дийцина цо, чохь деш долу ламаз кӀоргагӀа мел до цо, шен чохь кӀоргагӀа мел до дезагӀа ду шуна аьлла Делан Элчано. То есть зал чохь, кухни чохь, там спальни чохь долчу уггар кӀорга йолу чоь юй хьан, цу чохь динарг уггар дезагӀа ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, зударшна. Иштта хьал ду. Зайнабу дуьйцу, Ӏабдуллай хӀусамнана йолуш йолу, Сакъафия йолуш йолу, قالت: قال لنا رسول, Делан Элчано шайга элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا شهدت إحداكن المسجد فلا تمس طيبا». Шаьш маьждиге богӀуш хилахь, зударшка аьлла-кх цо, шаьш маьждиге богӀуш хилахь нагахь санна, «فلا تمس طيبا». ӀитӀар тухий ма буьйлалаш аьлла. Хьожа йогӀу хӀума а тухий ма буьйлалаш аьлла. Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. И кхо гойту, маьждиге йогӀучу хенахь, Делан цӀа ду-кх иза, кечвелла, хазвелла, товелла, ваха везаш ву-кх, масала, маьждиге. Маьждиге йогӀучу хенахь цунна духи тоха мегаш ца хилча, кхидӀа йолуш йолу метте илла-билла мегаш дац цунна иза. Цундела, зуда араяьлча, арахь йолчу хенахь духи тоьхна араяьлла йиш йолуш яц. Хьожа йогӀуш йолу хӀума а тоьхна, зуда араяьлла йиш йолуш яц шуна. Ткъа иза массарна хаа деза иза. КӀезиг цхьа делахь, вон хьожа йогӀуш лела беза уьш. Я хьайнехь динарг дан деза бохуш, цхьа Ӏиттарш йо-кх наха, масала. ХӀан-хӀа, вон хьожа йогӀуш лела еза бохург дац. Шен хӀума йитта а юьту цо, тӀаккха шен, масалан, дегӀа тӀе хьожа ца йогӀуш йолу хӀума хьокху цо, масалан, хьожа ца яйча йолу хӀума, хьацар хьожа ца яйча йолу хӀума хьокху цо. Амма духи тоьхна, хьожа йогӀуш йолу ӀитӀар тоьхна араяьлла йиш йолуш яц иза. Иза цунах тӀехъяьлча, цунах хаза хьожа кхета йиш яц-кх боьрша нахана. Кхетий нагахь санна, Делан Элчано аьлла-кх цунна, зуда шайна хьалхалла тӀехъяьлла, шайна хьожа йитина, хаза хьожа а йитина, и тӀехъяьллий, цунна тешалла дан мегар ду шуна иза нахаца лелаш, то есть цхьа хӀума доьшуш араяьлла юй, нахаца лелаш ю ала мегар ду шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Иштта йолу зуда. И хӀун бохург ду? Иза нахаца лелаш ю аьлла, е еза бохург дац иза, амма и зуда, и нахаца лелаш болчу наха лелош долу хӀума ду иза бохург ду иза. ТӀаккха цунна цо ша шен цӀе баьхьа йина шуна бохург ду иза. Цунна цӀе баьхьа йича, цунна билла бехк бац бохург ду иза. Масалан, и цунна цӀе баьхьош волчун. Цунах, и духи тоьхна зудчун араяьлла мегаш дац шуна. Муххале а маьждиге иза ян мегаш ца хилча, кхидӀа долчу метте илла-билла мегаш дац. Цул тӀаьхьа боху, Абу Мусас, радияллаху анху: «إن أعظم الناس أجرا في الصلاة أبعدهم إليها ممشى». Ткъа Делан Элчано дозалла дуьйцучу хенахь, ламазе вар дозалла дуьйцучу хенахь боху Делан Элчано. ЖамаӀат ламаз ду шуна юха вай дуьйцуш дерг. Боккъала уггар йоккха ял хилла болу нах милаш бу шуна аьлча, «أبعدهم إليها ممشى». Оцу маьждиган уггар генахь Ӏаш верг ву боху, уггар дукха ял йоьцуш верг. «والذي ينتظر الصلاة حتى يصليها مع الإمام». Цул тӀаьхьа боху Делан Элчано. То есть уггар чӀогӀа ял йоккха хуьлуш верг генара хьавогӀуш верг ву боху. ТӀаккха цо гойтуш дерг хӀун ду вайна? Маьждиге генара ван йиш хилар гойту цо, вогӀуш хилар гойту цо, азан хьуна хезаш хилча хьуна и хьукм цо охватывать деш ду. То есть хьуна маьждигера азан хезаш дуй хьуна, хьуна и фарз ламаз дуй, и жамаӀат ламаз дар хьуна тӀехь ду-кх, доцца дийцича. ТӀаккха генара хьо мел вогӀу, хьуна ял дукхох а ю. «والذي ينتظر الصلاة», амма цул тӀаьхьа боху Делан Элчано, и ламазе хан тӀе кхаччалц собар деш, цу чохь вехаш волу саг вуй, цул тӀаьхьа, ял еза, дозалла дуьйцуш ву-кх иза. ТӀаккха «أعظم أجرا من الذي يصليها ثم ينام». Иза цунна хьалла дезагӀа ду хьуна боху, масалан, ламаз дина, хьала а ваьлла дӀавижинчул а везагӀа ву хьуна иза боху, ламазе хан кхаччалц собар деш волу, маьждиг чу а вахана, и имам хьаваллалц собарна. Я, масалан, шина ламаз юкъахь цӀа ца воду-кх иза. ТӀаккха цӀа а ца воьдуш, цу юкъахь вукху ламазе кхаччалц собар деш верг везагӀа ву хьуна боху, иза дӀавуьжуш волчул а, то есть оцу ламазна юкъахь дӀавуьжуш волчул а боху. حتى يصليها مع الإمام في جماعة. Иштта кхечу риваятгахьа жамаӀатца, имамаца ламаз даллалц собар деш верг аьлла. Цо иза суннат ду, хьо, масалан, межиг чохь вехаш валахьа, Делан Элчано кхечу хьадисашкахь дозалла дийцина цунна, и ламазехь волуш санна ял дӀаязъеш ю шуна, цхьана ламазера вукху ламазе тӀе кхаччалц цу юкъахьа собар деш волу саг аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Ибн Ӏаббасо дийцина хьадис ду, 63-гӀа долу хьадис ду яра, 300 дӀадаьллачул тӀаьхьа. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من سمع النداء فلم يأت فلا صلاة له إلا من عذر». Яра хьадис Ӏеламнаха далил лаьцна ду, и фарз ламаз жамаӀатехь дар ваджиб ду аьлла. ХӀунда аьлча кхузахь Делан Элчано боху: «من سمع النداء», азан деш хаза а хезна нагахь санна, азан деш хаза а хезна, «فلم يأت», иза хьа ца воккху ламазе, «فلا صلاة له» боху, цунна ламаз къобал хир дац шуна, «إلا من عذر», цунна бехказло яцахь. Ибн Маджас, Даракъутнис далийна хьадис ду яра, амма Ӏеламнаха яра Делан Элчанера дац, яра Ибн Ӏаббасигара сецна къамел ду яра. Ибн Ӏаббасигара сецна къамел ду, Делан Элчанера сецна дац олу Ӏеламнаха яра къамел. Цундела цара и хьукма, то есть яра далил далийначунна дуьхьал аьлла иза, и Делан Элчан къамел дац аьлла. Амма яра Ибн Ӏаббаси къамел хилча чӀогӀа къамел ду-кх яра. Тахана фарз ламаза шен азан хезаш долуш хьа ца вогӀучун ламаз къобал хир дац шуна. Ибн Ӏаббас цу тӀехь хилла а ву. Ибн Ӏаббаса олуш хилла а ду иза, межигехь динарг бен ламаз хуьлуш дац аьлла. Кхачам хуьлуш бац боьрша сагана межигехь дича бен ламаз аьлла. Иштта зохири мазхаба иштта цу тӀехь ду. ТӀаккха, амма иза къобалам хуьлуш ду, иза цхьа шеко яц, къобал хуьлуш ду, цара иза аьллехьа а, амма ма цига вахара чӀагӀдина Ӏеламнаха толош ду. Иза фарз ламаз жамаӀатехь дан дезаш ду аьлла. Ткъа жамаӀатехь бохург межигехь бохург ду шуна кхузахь. Ткъа вуьшта и вай хьукм дуй, вай дуьйцуш долу, жамаӀатехь бохург межигехь бохург ду. Вуьшта жамаӀатехь шен чохь деш далехьа, и ша динчул дезо хир ду цунна, но и межигехь дара и хьукм тӀера долуш дац цунна. Иштта НафиӀо дуьйцу: «أذن ابن عمر في ليلة باردة بضجنان» бохуш йолу меттехьа Ибн Ӏумаро азан дира боху буьйсанна. Ӏуьйр ламазан дукъа. «ثم قال: صلوا في رحالكم». Цо элира боху, шаьш долччохь ламаз де аьлла. То есть «حي على الصلاة» олу-кх вай, ламазе хьадуьйла аьлла. Оцун меттана Ибн Ӏумарса «صلوا في رحالكم» элира боху, шаьш долччохь ламаз де аьлла. Азан дечу хенахь. «فأخبرنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم», цул тӀаьхьа Ибн Ӏумаро хабар дира боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «كان يأمر المؤذن يؤذن», иштта Делан Элчано амр дора боху иза азан деш волчу сагана, «ثم يقول على إثره: ألا صلوا في الرحال». Иштта ала олий: «ألا صلوا في الرحال», шаьш долччохь ламазаш де аьлла. «في الليلة الباردة», мац деш ду иштта азан. «في الليلة الباردة», шийла буьйсанна, «والمطيرة في السفر», я чӀогӀа догӀа догӀучу хенахьа сафарехь. «متفق عليه», Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду иза. Иштта кхечу риваятгахь боху Ибн Ӏумарса, иштта Ибн Ӏумаригара хьадис ду: «نادى منادي رسول الله», Делан Элчано азан деш волу сага азан дира боху, «بذلك في المدينة», Мадинатехь долуш шаьш, «في الليلة المطيرة», буьйсанна догӀа догӀучу хенахь, «والغداة القرة», Ӏуьйре шийла йолчу хенахьа, иштта азан дора боху. Яра ша, яра риваят хӀинца вай ешнарг гӀийла лоруш ю, амма вукхунна тӀетовжоша, вукхун маьӀна еана ю-кх иза. ТӀаккха кхузахь вайна хьакхийчу дерг хӀун ду? Азан дечу хенахьа, хӀинца и жамаӀат ламаз тӀера маца долу аьлла, вай дуьйцучух хьакхалаш ду-кх яра. И жамаӀат ламаз тӀера долу, и кхерам балехь, догӀа далехь чӀогӀа догӀуш, шийла елехь чӀогӀа, чӀогӀа сов тӀех йовха елехь, масалан, ара ца валлаш. Иштта хьолашкахьа иза чохь дан йиш йолуш ду и ламаз. Юха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь азан дечу хенахь и кхерам болуш, и догӀа долуш, и хӀума хилча, оцу муаззин вуй, цо ша хаам бо-кх автоматически. Масалан, «صلوا في رحالكم» аьлла. Шаьш долччохь ламаз делаш аьлла. Иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату, суннатехь деана хьукм ду. Иза чохьа цо сразу хьа ма буьйлу, икъамат хир дац шуна боху ду иза. Хьа ма буьйлу, шайн чохь болушехь шайн ламазаш де аьлла. Иштта хьал ду, жамаӀат ламаз тӀера долу бахьанаш ду-кх уьш. ЖамаӀат ламаз маьждигехь тӀера долу бахьанаш ду уьш. Анасо дийцина, أنه سئل عن الثوم. Анасо боху, радияллаху Ӏанху, عن الثوم, цуьнга хеттира боху саьмса яккхарх лаьцна. Ткъа цо элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أكل من هذه الشجرة», оцу диттанах, оцу стоьмаха шаьш цхьа хӀума йиънехь боху, то есть и хьожа йогӀуш болу стом бу кхузахь буьйцуш берг. «فلا يقربن», тхуна герга а ма вогӀийла иза, «ولا يصل معنا», я тхоьца ламаз ма дойла цо, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду иза. Иштта саьмса яккха беана волу сага маьждиге воьдуш вац. Цунна тӀера долуш ду иза, жамаӀате ваха везаш вац, иза ваха йиш йолуш а вац, муха лециг. ТӀаккха нахана новкъарло еш долу хӀума, Делан Элчано аьлла-кх, нахана новкъарло еш долу хӀумано малайкана а новкъарло йо шуна, цундела хьа ма гӀерталаш аьлла, шаьш саьмса яккха хох биънехь хьа ма гӀерталаш аьлла. И Ӏеламнаха боху, и жамаӀат тӀера даккхархьама баа мегаш бац и саьмса яккха. ТӀаккха и хьо жамаӀате ваха везий хууш баа мегаш бац и саьмса яккха, цхьа чӀогӀа дарбан я цхьа хьашт долуш бууш бацахь, масалан. Я дагардаьлла, масалан, эр ду-кх вай. Амма биъний хьо маьждиге ца воьду-кх доцца дийцича. Амма и маьждиге ца вахархьама ца буу ахь саьмса яккха. Иштта хьал ду, яра а хьолашах хьал ду, и жамаӀат ламаз тӀера дала бахьана ду-кх хӀара. Язид ибн ал-Асвада дийцина хьадис ду, أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иштта Язид ибн ал-Асвада дуьйцу, Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаз дира ша, وهو غلام شاب, жима саг вара ша цу хенахь. فلما صلى رسول الله إذا هو برجلين لم يصليا. Цунна карийра боху ши саг тӀехьа лаьтташ, магӀар тӀехьа лаьтташ карийра цунна, ламаз дина а воцуш шайца. فدعا بهما, аша хьатӀекхайкхира боху Элчано. فجيء بهما ترعد فرائصهما, хьатӀевалира аша бах, эга а веш, шиъ кхеравелла, Делан Элчано шайгара цхьа чӀогӀа бехк баьккхина кхеравелла. فقال لهما: ما منعكما أن تصليا معنا؟ ХӀун хилла шуьшинна, тхоьца ламаз хӀунда ца де аша, фарз ламаз? قالا, Ӏуьйра ламаз хилла иза. قالا: قد صلينا في رحالنا. Тхаьш долччехь юьртахь, я тхайн бажа болччехь дира оха шимма ламаз аьлла боху. Бежа Ӏу хилла аьлла деана кхечанхьа. قال: فلا تفعلا, ткъа Делан Элчано элира боху, ма делаш, кхин иштта ма делаш, элира боху Делан Элчано. إذا صليتم في رحالكم, шаьш долччехь шаьш ламаз динехь, шайн юьртахь шайн ламаз динехьа, я шайн куьпехь шайн ламаз динехьа, ثم أدركتم الإمام, цул тӀаьхьа шу маьждиге хьа а кхаьчча, имам ламаз деш шайн каравиний боху, فصليا معه, цуьнца фарз ламаз дойла аша бах. فإنه لكم نافلة, шуьшинна гергахь и суннат хир ду шуна, боху Делан Элчано. Имам Ахьмада далийна, Абу Давуда, Насаис, Тирмизис далийна хьадис ду, и бух болуш хьадис ду. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дира боху цу шинне, ламаз ца деш Ӏен йиш йоций, имаман тӀе нисвеллехьа, ламазехь имаман тӀе нисвеллехь. ТӀаккха имаман тӀе нисвелча, имамаца ламаз до цо суннат ният деш. Суннатан ният деш ламаз до цо. Ша ламаз дина валехьа нагахь санна. Иштта Абу ХӀурайрас дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа бӀаьрзе саг веанера боху Делан Элча волчу. Ира ламазе ца ваха бахьанаш ду-кх уьш. يا رسول الله، ليس لي قائد يقودني إلى المسجد, элира боху цо. Я РасулаллахӀ, со маьждиге вига саг а вац, со бӀаьрзе ву. فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرخص له. ТӀаккха Делан Элчане элира боху цо, суна тӀера даккха яра аьлла. فيصلي في بيته. Сайн чохь ламаз дан йиш хир йолуш са. فرخص له. Делан Элчано магадира боху цунна шен чохь ламаз дан. فلما ولى دنا دعاه. ТӀаккха юха а вирзина дӀавоьдучу хенахь Делан Элчано тӀаьхьа мохь туьйхира боху цунна. هل تسمع النداء بالصلاة؟ Азан хези хьуна аьлла, элира боху цо цуьнга. قال نعم, хеза шена, элира боху. ТӀаккха Делан Элчано жоп лолахь цунна, элира боху. Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. Иза кхо билгал деш дерг хӀун ду вайна? И ламаз, масалан, и азан цунна хьан хезаш делахь, бӀаьрзе валахь цига ван везаш хилар гойту. Иза Ӏеламнаха ваджиб ду аьллачара далийна далил ду хӀара. Ваджиб ду, маьждиге жамаӀате вахар ваджиб ду, хӀунда аьлча Делан Элчано бӀаьрзе волуш волу сагана тӀера ца дехна-кх иза. БӀаьрзе волуш волу сагана тӀера ца дехна, и яра а цара далил далош долу далилшах далил ду, иза ваджиб хилар боьрша сагана тӀехь, хӀинца шен хала долушшехь лелаш хилла-кх, бӀаьрзе волушшехь лелаш хилла маьждиге, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалела аьлла-кх цуьнга. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу, вай жамаӀат ламаза кхин цхьа мажлисехь, иншааллахӀ, хьаоьцур ю вай. ХӀунда аьлча мажлис дукха яхлур ю. ТӀаккха кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.